jadi di video kali ini aku mau buat slime. Maaf ya guys kalau aku udah lama nggak bikin video lagi karena aku sibuk guys. Oke guys, kalau kalian tahu alat dan bahannya, let's get started ya. Oke, bahan-bahan dan alat yang kalian butuhkan itu adalah lem kertas, harus pakai yang merek ini kok. Aku di sini pakai merek Biocol, pokoknya yang lem kertas ya guys. Nah itu ada slime yang udah jadi, air biasa, dan bahan terpentingnya itu adalah wadah dan pengaduk ya guys. Ayo kita mulai. Pertama, kalian itu harus menyiapkan slime yang itu apa, sesuka kalian mau masukin berapa, aku masukin aja guys. Aku masukin sedikit ya guys. Itu aku masukin ini, kocok dulu sedikit. Oh my god, udah guys. Setelah itu aku aduk guys. Aku slime-nya ini aku rekomend banget ya. Oh, tambahin lagi ya guys. Bagus. Ya, aduk lagi guys. Sampai pokoknya itu rata. Makin lengket ya guys. Setelah itu aku tambahin air. Airnya aku pakai 1 sendok. Aduk. Mau campurin dengan baik. Kalau air kalau sudah kecampur dengan air guys, aduk deh. Aduk. Lengket guys. Aku rekomend banget kalau ya aku pakai lem, terus pakai dengan air. Oh,
kalian juga coba ke aku guys. Aduh, udah agak. Setelah kalian udah cairkan ini guys, kalian masukin video ya. Jangan juga terlalu cair, boleh kan kayak gini guys. Gitu. Udah muncul. Enggak usah terlalu cair ya guys. Dikit aja. Itu kalian aduk. Aduknya pelan-pelan ya guys. Kalau nggak aduk pelan-pelan nanti ya oke guys, ini dia udah jadi guys. Enak banget teksturnya. Oke guys, thank you for watching. Udah nonton video ini. Jadi jangan lupa untuk di like, komen di bawah dan subscribe. Bye bye. Nanti di video selanjutnya aku mau bikin Hansel Squishy. Bye.